Scaena secunda. Personae. Iulius, Aemilia, Medus, Davus. Davus, qui dominum suum non videt, medum interrogat. Quid est mede? Medus. Sht! Dominus adest. Saluta Dominum. Servus Dominum salutat. Salve Domine. Dominus servum salutat. Salve serve. Davus. Quid est Domine? Iulius. Sht! Tace serve. Tace et audi. Servus tacet. Iulius. In saculo meo sunt decem tantum nummi. Ubi sunt ceteri nummi mei? Davus tacet neque respondet. Aemilia. Responde Dave. Dominus te interrogat. Davus respondet. Pecunia tua hic non est. Interroga medum. Iulius medum interrogat. Ubi sunt nummi mei, mede? Medus nullum verbum respondet. Iulius rursus eum interrogat. Ubi est pecunia mea? Responde, serve. Medus Davum accusat. Pecunia tua in saculo Davi est. Davus pecuniam tuam habet. Aemilia. Audi Dave, medus te accusat. Davus. Quem medus accusat? Me? Iulius. Tace mede. Servus qui servum accusat improbus est. Medus tacet. Iulius Davum non accusat, sed interrogat eum. Est ne pecunia mea in saculo tuo, Dave? Davus. In saculo meo non est pecunia tua, Domine. Iulius. Ubi est saculus tuus? Davus. Hic est. Ecce saculus meus. Iulius. Saculum tuum in mensa pone. Davus saculum suum in mensa ponit. Iam saculus eius in mensa est. Iulius baculum suum in mensa ponit. Baculum Domini in mensa est. Davus. Vide, in saculo meo nulla pecunia est. Iulius nullam pecuniam videt in saculo. In saculo Davi nulli nummi sunt. Saculus eius vacus est. Davus pecuniam Domini non habet. Iulius. O, Davus bonus servus est. Pecuniam meam non habet. Ecce nummus tuus, Dave. Iulius unum nummum ponit in saculo Davi. Iam saculus Davi non est vacus. In saculo eius est unus nummus. Davus laetus est. Iulius. Sume saculum tuum et discede, bone serve. Davus saculum suum sumit et discedit. Medus baculum quod in mensa est videt. Medus quoque discedit. Cur discedit Medus? Medus discedit quia is pecuniam Domini in saculo suo habet. Davus et Medus absunt.